Süla Angami mhathochie sedetatuo. Vieriezuonuo bu thedzeko phrüshütuo. Thedze tsayieko. Naga Student Federation-e sorkari bu state sorkari liethomiako cie medzi keba superannuation policy zho medzi ba zolie nu di chashüte. Nagaland Board of School Education-e khadu 11 kephrükelie khashükezhüu nu Political Science question paper kephrükelie mhodzü hielakewa la thenako bu thenieu mehoshü nu di pushüte. Ato Kilonser Narendra Modi-e India mu US kecieduokelie nunu kijüu nu kepu kebako meho di kekhruohiliekevi pushüte. Thedzeko pede di phrüshütuo. Naga Student Federation, NSF-e medical doctorko lietho kechü teicieu chü pekrashü nu chakeba nieu la sorkari bu state sorkari liethomiako cie medzi keba superannuation policy zhou meho kesa lashü kemochie, cie zhou medzi ba zolie nu di chashüte. NSF-e ndu kerükrie nu Presidential Council rüchü pebakecüu nu mhatsa die pepiekelie se pesishü, sünu Nagaland sorkari bu medical department nu post pesie sashü mu cie liethoba methuo kebako kerükrie nu zelieketuo la liethobako khapie NPSC tsüshülie nu pepishüte. NSF-e state mu medical college kenie chükezhüu nu mhathoko chü rüli se baketa la u nei kemo pushü mu state sorkari bu kezitho nu medical college nie chüpie petalie nu chashü. Süsie rei kephrümia state quota khro nu theba ngulieketuo la diekho zaru chükebau se petsüshülie mu sidi pfhekho se state mu puo themiako la mhachüshü nu di federation-e chashüte. Nagaland Board of School Education, NBSE-e khadu 11 kephrükelie khashükezhüu nu Political Science question paper kephrükelie mhodzü hielakewa la board-e thenako bu thenieu mehoshü nu di pushüte. NBSE Chairman Asano Sekhose thenie hauha la board-e mhachü kemetsüshü mu question paper hielakeshü leshükiu gei thepha khashüketuo pushüte. Siro board za biekezhisuo kelho la board-e ndu khise question paper kesa upload chüshüwate di pusashü. Asano-e pesilakeshü, kephrütsa kephrükelie kekreiko liro kephrüu khashüketuo nhie nu khise keba thetha ki upload chüshütuo mu leshüki keseko bu board nunu leshüki la kepesikeshü puorei keyiepie social media nu shühie nu shü. NBSE Chairman-e leshüki kehoupuo bu rei kephrükelieu meza menuoshü siro dietho mu therhu kenyi kephrükelie pebalie morosuo shü. Ato Kilonser Narendra Modi-e India nu US mu India khrietho chü di kijüu nu u themia bu sorkari kese kedakecü seyie kezhathonyü di pushüte. Puoe ndu video conference nunu US President Joe Biden ze kerüchükecü nu Russia mu Ukraine unie donu kevü pesuo kebau la keze puo kechüu pebalie morokesuo merü keba pushü. President Biden-e puo diebo keviu pie sorkari se keba la Modi-e puo thezie shü siro US mu India khrietho pesiekelie geinu diebo khakeshüu rei chülieketuo pushü. US President Joe Biden-e pukeshü, India mu US-e u themia bu sorkari kese kedakecü seyie kezie puo chü di khrietho chükeba pushü siro vorketuo teiko nu unie khrietho-u meti sa kuolieketuo pusashü. Nagaland Health and Family Welfare-e COVID-19 kegedaru geliekeshü kehoupuorei private COVID vaccination centreko nunu geliekevi pushüte. Thedzekesimia ze kehoukecü nu Health Department-e kelhouzha cie 18 nunu vo 59 do kiko COVID-19 thepeu la va kenie u gelie di thekhrü thepfü tsilieketamia kechü zha 10 nhie nu sede di buru va seu gelaliekevi pushüte siro hamhodzü daru se giekecü Covishield mu Covaxin se gelatuo üsi. Süsie healthcare workers, kerietei nu mhachükebako, mu cie 60 mu sümhoko liro sorkari vaccination centreko nunu puo zha kejü nu geliekevi pesisashü. Film and Training Institute of India, FTTI-e Nagaland Tribal District nu kelhou ST participant la kechü zha 18 nunu 29 teiu nu Directorate of Information and Public Relations, Kohima nunu Basic Course in Screenplay Writing gei methuo nu zha 10 kedodzü puo keseshütuo zhie. Kepekroketuomia bu Scheduled Tribe nu kebamia mu kelhouzha cie 18 mu sümho morosuo. Thenumvü kebamia bu u thau mu u thoko dze pie u ST zhapu leshü sa di ketsepie iprnagaland@gmail.com nu khashü morei phone number 88611600084 nunu kepfhesiliekevi pesishü mu kechüzha 16 nhie pie khakeshü puotei thela chütuo. Nie ciezü thedze rünyüliekebako News on Air mu AIR News Kohima YouTube channel nunu rei rünyülievi. Lok Sabha Speaker Om Birla-e India se democracy süusü themia thuo sorkari kesekedakeshü seyie kezhatho puo mu kijüu ki thakie kevi thashükeba pushüte. Puoe ndu Guwahati, Assam nu State Legislative Assembly nunu Commonwealth Parliamentary Association, CPA India Region Conference va thethau pebakecü teiu nu khriekesamiakoe sorkari kesekedakecüu nu seyieu zhazhü le di mhachüshülievi mu mha kebu kebako chü kemezhüshüketuo teiu vor baketa la khriesarümia bu thehie mhachüshü morosuo di pushüte. Puotei hau nu Assembly Speaker 21, State Legislatures Deputy Speaker mia 10, Legislative Council Chairman kenie, state kekreicü Rajya Sabha MP mu MLA Deputy Chairman, süsie Lok Sabha mu Rajya Sabha Secretariat kezhamiakoe CPA India Region Conference nu kehoulie di Om Birla-e pushüte. NITI Aayog Vice Chairman Dr. Rajiv Kumar mu Chief Executive kitanser Amitabh Kant unie ndu Delhi nu State Energy mu Climate Index, SECI, Round 1 u sedeshüte. Puotei hau nu NITI Aayog Vice Chairman Dr. Rajiv Kumar-e pukeshü, Ato Kilonser Narendra Modi-e Glasgow COP26 nunu Panchamrit pesikeshüu la thehie mhachüshü morokesuo pushü si. NITI Aayog CEO Amitabh Kant-e SECI Round 1 geinu state bu rüchü peba di lhenu kinyi kekuo se mhachü kebako chü kehielieketuo pushüte. Süko liro discom performance, access, affordability and reliability of energy, clean energy initiatives, energy efficiency mu environmental sustainability hakoha. Hako pemvü di mhachü kehieliekeba stateko donu kevithoko liro Goa, Tripura mu Manipur, sünu Nagaland-e kevitho thenieu nu ba. Dimapur District Public Relations Officer, DPRO Chümoukedima nu mu Niuland-e ndu Dimapur DPRO Meribu nunu rüchü puo pebalie. Rüchü teiu nu Dimapur DPRO Lolano Patton-e staff pete bu u themia zazhü le pekuo di mhachüshü morosuo sü siro chü morokesuo kekra parkezhü mhie di DPRO lietho kechümiako bu mharhü kesa se par di department pie sielie morokesuo pushü. Siro u mhatho nu vorkemomia bu keza za tsükecü chüliekelho pu petoshüte. Puotei hau nu Dimapur Office Establishment Section-e thehie chü mhachüshükeshü geinu Dimapur District khro e-salary leshüthoko chütsikelie department kerietho chükelie la Patton-e kenei se uko petsoshüte. Nagaland nu voketa zha dieko nu COVID-19 nie puorei telie mo, siro mia kenie kechüu nunu shürho lalie di cie state nu COVID-19 chükeba mia pengou zote. Southern Angami Women Organization, SAWO, Silver Jubilee team-e vorkezhü teicie 25 nyi phi ciethie 7 zha 13 nhie, u krü zhorüli keviko keyieshükhie ikecüu pie diebo chü di Kisama nunu nyituo kezhüu la, kechü zha 9 nhie SAWO Silver Jubilee team-e rüchü puo pebalie. Rüchü tei hau nu committee pete kitsa nu mhatho pie u pelekeshüko gei mhachükezhüko se kezashü mu kikemhie di mha pepa petsa mu mhathochieu kese pevilietuo shikecü kepu kerüchü pedishükelie pushüte. Süsie rei SAWO-e Dr. Alono Thori-e Indian Institute of Engineering, Science and Technology, West Bengal nunu Doctor of Philosophy ramiu krakelie la kenei se puo kelushüte. Indian Meteorological Department, IMD-e West Assam nu teikhrie kere vorkezhüu la Assam kepenuoki niathu tei puo lha nu zha 5 mese tei rüseketuo pushüte. IMD-e Nagaland nu thechü huo nu teirü peretuo siro tei se, tei mela mu teirü khrieketuo rei se kepesishüte. Thedzeko tsite.